האלטן די משנה דף מ ח עמוד ב', זורעין תחתיה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש לכ' ספאנסער, רבי יולי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום. It's a senior moment, ברוך השם איך בין א זיידע, it's certified, די אייבערשטער זאל ווייטער העלפן, so it's okay. איז א הייליגע משנה. זורעין תחתיה, מען מעג איינפלאנצן אונטער א אשרה בוים, ירקות, vegetables בימות הגשמים, אין די ווינטער טעג, פארוואס? Since די שאטן פון א בוים מאכט קאליע, נישט נאר ס'העלפט נישט, it's derogatory, ס'איז ווייניגער גוט, ס'איז נישט גוט, און ממילא הייסט עס נישט הנאה געהאט פון די עבודה זרה וואס איז אסור בהנאה, אבל לא בימות החמה, ווייל דעמאלסט איז די שאטן פון די בוים העלפט די vegetables, קומט אויס האסט הנאה געהאט פון די עבודה זרה. והחזירין, דאס איז חסה, lettuce, טאר מען נישט איינפלאנצן אונטער א אשרה בוים לא בימות החמה ולא בימות הגשמים, ווייל since it's so האקל, די שאטן פון די בוים העלפט אפילו אין די ווינטער, ממילא טאר מען נישט. די lettuce איז קען וואקסן. איך לאז דיך עס נישט איינפלאנצן, דו טארסט נישט הנאה האבן פון די עבודה זרה בוים אין די זומער. קען עס even if it's a short term thing, ס'טוישט זיך יעדע דרייסיג טעג. אין די זומער טארסטו נישט, אין די ווינטער מעגסטו יא. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, אף לא ירקות בימות הגשמים, אפילו אין די ווינטער טעג טארסטו אויך נישט הנאה האבן פון די בוים, מפני שהנבואה, די אפגעריסענע בלעטלעך וואס פאלן אראפ, נושרת עליהן, זיי רייסן זיך אפ פון די בוים, והובלו הן לזבל, זיי ווערן certified, זיי ווערן fertilizer, און ממילא קומט אויס דו ביסט נהנה, אפילו אין די ווינטער ביסטו אויך נהנה פון די בוים. So וואס קומט אויס? רבי יוסי איז מחמיר אז אפילו אין די ווינטער טאר מען נישט, און די חכמים זענען מיקל אין די ווינטער מעג מען יא. זאגט די גמרא למימרא צו העט מען זאגן. זאגט די גמרא למימרא צו העט מען זאגן אז די רבי יוסי סבר זה וזה גורם אסור אז רבי יוסי האלט ווען ס'איז דא צוויי points, two points וואס ארבעטן צוזאמען, איינס איז לצד היתר, איינס לצד מותר, צווישן ביידע קומט ארויס א דריטע זאך, ס'איז זה וזה גורם, איז די דריטע זאך אסור, even though ס'דא fifty percent וואס קומט פון די חלק ההיתר, פארוואס? ווייל די חלק האיסור גייט עס אסר'ן, ורבנן אמרי, די רבנן גייען האלטן זה וזה גורם מותר, since it's fifty fifty, ממילא גייט מען, די צד ההיתר גייט גובר זיין און מתיר זיין די גאנצע זאך, לכאורה די vegetables וואס וואקסן אונטער די אשרה בוים אין די ווינטער, זיי fertilize, די בלעטלעך fertilize ן די פרוכט אונטער. דאס איז לכאורה זה וזה גורם, ווייל די fertilization איז אסור, די ערד איז היתר, די ערד האט נישט קיין שייכות מיט די בוים. קומט אויס רבי יוסי אין די משנה וואס האלט איינצופלאנצן אונטער די בוים אין די ווינטער, ער האלט זה וזה גורם איז אסור, די חכמים זענען מתיר אין די ווינטער אונטער די בוים even אויב מ'איז נהנה פון די בלעטלעך, ווייל זיי האלטן זה וזה גורם איז מותר. But לכאורה דאס קען נישט שטימען, ווייל הא איפכא שמעינן להו, אונז ווייסט מען אז ס'איז פארקערט, די חכמים האלטן זה וזה גורם איז אסור, רבי יוסי האלט זה וזה גורם איז מותר. ווי זעהן מיר די flipped שיטה? דתנן, ס'האבן געלערנט אין א משנה דף לג עמוד ב', א מענטש וואס טרעפט א חפץ פון עבודה זרה and it's from metal, וואס זאל מען טון דערמיט? וויאזוי גייט מען עס מבטל זיין? וויאזוי גייט מען עס מאבד זיין? רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, שוחק וזורה לרוח, grind it to dust, און splinter it, ווארף עס ארום צו די לופט, כדי א איד זאל נישט הנאה האבן דערפון, או מטיל לים, אדער ווארף עס אריין אין די ים. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט, אף הוא נעשה זבל, אפילו דו ווארפסט עס אין די לופט, ווערט עס אויך certified fertilized material, איך האב געטשעקט, אונז האבן דעמאלטס געשמועסט, מ'האט געטשעקט אפילו היינטיגע צייטן אין fertilizer לייגט מען אריין metal, it's one of the ingredients וואס מ'נוצט אסאך, ונאמר שטייט אין פסוק לא ידבק בידך מאומה מן החרם, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען לא ידבק בידך מן החרם, וואלט איך געזאגט א חתיכה ראויה להתכבד, א זאך וואס מ'קען אנכאפן א שטיק, אבער דאס wouldn't be אפילו דו ביסט נהנה דערפון, שטייט מאומה nothing אפס zilch negative גארנישט, ממילא טארסטו גארנישט הנאה האבן דערפון, עד כאן המשנה. נאר רבי יוסי האט נישט די פראבלעם פון זבל דורך די שטויב פון metal, ווייל די ערד וואס דאס איז די היתר איז טוט א גרויסע חלק פון די process פון שפראצן, קומט אויס רבי יוסי האלט זה וזה גורם איז מותר, די חכמים זענען מחמיר האלטן זה וזה גורם איז אסור, קומט אויס קשיא דרבנן אדרבנן ביי אונז האלטן זיי זה וזה גורם איז מותר, דארט ביי די metal האלטן זיי זה וזה גורם איז אסור, קשיא דרבי יוסי אדרבי יוסי וואס דא איז רבי יוסי מחמיר אז אפילו אין די ווינטער טאר מען נישט הנאה האבן פון די בלעטלעך און דארט זענען זיי מיקל. זאגט די גמרא ב. וואס? האט מען צוברעקלט און אריינגעלייגט דארט דארט איז נישט געווען קיין פעלדער. מען האט געלעבט פון די מן. וואס כדי מען זאל נישט הנאה האבן דערפון האט מען עס געלייגט אויף די וואסער. Good point. זאגט די גמרא בשלמא דרבי יוסי אדרבי יוסי לא קשיא קען איך דיר זאגן התם, דארט ביי שוחק וזורה לרוח ביי די מעטאל, דקא אזיל לאיבוד, וואס צומאלט ער יעצט? ער צומאלט די actual עבודה זרה. קומט אויס מיט דעם וואס דו צומאלסט עס ביסטו actually מבטל די עבודה זרה, ממילא מתיר האט רבי יוסי געזאגט דו מעגסט הנאה האבן פון די fertilization, it's not direct, און אויך דו נעמסט אראפ די עבודה זרה פון די וועלט, וועט מען מיקל זיין. אבער הכא דא ביי די בלעטלעך פון די אשרה בוים, דלא קאזיל לאיבוד, די עבודה זרה גייט נישט לאיבוד מיט דעם וואס די ביימער פאלן אראפ און fertilize ן די פעלד, אויב אזוי ביסטו נישט מבטל די עבודה זרה, אסור גייט עס זיין אסור, ווייל ביסט נהנה פון די fertilization process. עס איז זה וזה גורם און ממילא איז עס אסור. אבער אלא דרבנן ארבנן קשיא, וויאזוי גייט מען פארענטפערן די רבנן אויף די רבנן? זאגט די גמרא איפוך מ'וועט איבערדרייען די גירסא אין אונזער משנה. לרבי יוסי וואס איז מתיר איינצופלאנצן די ירקות אונטער אשרה בוים אין די ווינטער, און די פסק צו אסר'ן איינצופלאנצן וועט מען זאגן דאס גייט גיין, די איסור גייט גיין according צו די חכמים. קומט אויס ביי ביידע משניות, די חכמים האלטן זה וזה גורם איז אסור, און ביי ביידע משניות רבי יוסי גייט האלטן זה וזה גורם איז מותר. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט אויך זאגן א צווייטע תירוץ, לא תיפוך דריי נישט איבער don't change it. נאר וואס דען רבי יוסי העל איך דיך ענטפערן כדשנינן אז ביי די מעטאל איז עס גרינגער ווייל ביסט מבטל די עבודה זרה, מה שאין כן דא ביסט נישט מבטל די עבודה זרה איז עס אסור. די רבנן העל איך דיך ענטפערן כדאמר רב מרי בריה דרב כהנא אזוי ווי רב מרי בריה דרב כהנא האט געזאגט לגבי בהמות קדשים, ס'דא א בהמה פון קדשים וואס האט באקומען א מום, מ'האט עס גע'שחט'ן, איז דא צוויי, לאמיר עס קודם זאגן בקיצור נאך מער מאריך זיין, there's two ways וויאזוי מ'קען אראפנעמען די פעל פון א בהמה, option one would be a slice under the stomach, עס אראפצונעמען אזוי ווי א גרויסע שטיק פעל, אזוי ווי מיט וואס מ'וועט מאכן פארמעט פון א ספר תורה, option two איז אראפצושלעפן דורך די פיס, אויף די legs, so it's still connected, ארום די פיס וועט נאך זיין א circle, די מעלה פון דעם איז מ'קען עס נוצן פאר א barrel אריינצולייגן fluid, פארשידענע אנדערע זאכן, so ס'איז דא א value צו דעם. Now, so די רבנן כדאמר רב מרי בריה דרב כהנא לגבי די קדשים, וואס רעדט זיך דארטן? רב מרי בריה דרב כהנא רעדט דארטן לגבי הדין אין א ברייתא מסכת בכורות, ס'דא פסולי המוקדשים, ס'איז בהמות פון קדשים וואס האבן א מום. די בהמות זענען מותר בשחיטה, מ'מעג עס עסן, מען מעג נוצן די עור פאר personal use, but they still have somewhat a status of VIP, זיי האבן נאך אלץ עפעס קדושה, און מען טאר זיך נישט אויפפירן בדרך בזיון מיט דעם. אין other words, טאמער דו גייסט טון א derogatory זאך דערמיט, טו עס נישט. זאגט די ברייתא, מען טאר נישט מרגל זיין די בהמות, דאס הייסט אראפציען די פעל דורך די רגל, מרגל, דורך די פיס, דאס זאלסטו נישט טון. פארוואס? ווייל even though ס'דא א מעלה דערפון, ווייל דו קענסט עס נוצן פאר א פאס פאר האניג אדער פאר וויין, versus אויפשניידן די bottom גייט מען עס נישט טון ווייל מ'דארף עס נייען זייער שטארק. So די גמרא זאגט, לכאורה וואלט מען נישט געדארפט אסר'ן, פארוואס? ווייל ביסט גורם א הפסד פאר הקדש, די פיס ווען ס'איז גאנצערהייט מ'קען עס נוצן פאר א פאס goes up אין value, אויב אזוי, הקדש גייט פארדינען מער ווען דו גייסט עס טון די נישט שיינע וועג דורך די פיס, און ממילא וואלט מען עס אפשר יא געדארפט לאזן. So, again, there's two ways וויאזוי אראפצושלעפן די וועג פון א בהמה, די איין וועג וואלט געווען to slice under the stomach, עס אראפצונעמען לאמיר עס רופן like a buttoned shirt, you open up the buttons און דו האסט א גרויסע פלאכע זאך, און דאס קען מען נוצן פאר ספר תורה, אבער צו פאר וויין, פאר א פאס וועט עס נישט זיין פראקטיש ווייל מען דארף עס נייען פון אלע זייטן, טאמער דו שלעפסט עס אראפ פון די פיס אן א slit under the stomach אזוי ווי א polo shirt איבער די קאפ, קומט אויס ס'איז מער צוגעפאסט פאר די פעסער, איז די value דערפון איז העכער. נאר ביי פסולי המוקדשים שטייט מען טאר עס נישט טון אויף די וועג, פארוואס? ווייל ס'איז דרך בזיון, ווייל ס'שלעפט מיט שטיקער פלייש, די שטיקלעך פלייש וואס קומען מיט זענען worthless, קומט אויס האסט גע ruin ט אביסעלע די פלייש פון די הקדש טארסטו עס נישט טון. פרעגט די גמרא, אפשר זאל מען מוותר זיין און יא לאזן אראפשלאפן די דרך די פיס, even though ס'איז אביסל בזיון, but אויב דו גייסט עס לאזן טון, מ'צאלט דאך מער פון דעם, קומט אויס הקדש גייט הנאה האבן דערפון, ממילא זאל מען עס מתיר זיין. זאגט די גמרא סוף כל סוף גייט מען גארנישט פארדינען, די net total גייסטו גארנישט פארדינען, even though די פעל איז אביסל מער, but די שטיקער פלייש וואס קומען מיט מיט דעם און גייען גיין אין די garbage, גייסטו פארלירן מער ווי דו האסט פארדינט, און ממילא since עס דרך בזיון, don't do it. האלטן די חכמים די זעלבע זאך דארף מען מחמיר זיין ביי די זבל פון די בלעטלעך, וואלט מען לכאורה געדארפט מחמיר זיין, ס'איז fertilizer, זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל דו פארלירסט equally אדער מער פון וויפיל דו פארדינסט, די פאקט אז די זון קען נישט צוקומען צו די property, צו די פירות וואס וואקסן דארטן אונטן, איז מער לכאורה ווי וויפיל דו פארדינסט פון די שאטן, קומט אויס האסט גארנישט פארדינט פון די עבודה זרה. זאגט די גמרא הכי נמי, מה שמשביח בן נבואה, whatever דו פארדינסט פון די בלעטלעך פון די fertilization, פוגם בצל פארלירסטו פון די שאטן ווייל די זון קען נישט צוקומען, קומט אויס האסט גארנישט פארדינט. Now, עס קומט אויס דא א געוואלדיגע יסוד. נישט אלעמאל ווען מען רעדט זיך איין איך גיי דא עפעס פארדינען, פארדינט מען באמת. אמאל די damage וואס דו פארלירסט איז מער ווי וויפיל דו האסט פארדינט at the same moment. ס'איז נוגע לגבי פרנסה, א מענטש וואס איז שוואך אין די אמונה קען זיך אויפפירן שלא כדין, איך וויל פארדינען נאך אפאר דאלער, און באמת גייסטו פארלירן מער ווי וויפיל דו פארדינסט, פארפאטשקעסט מער. אמאל איז עס אויפן חשבון פון לערנען, אמאל אויפן חשבון פון דאווענען מיט מנין, מ'רעדט זיך איין איך מוז לצורך פרנסה, לצורך פרנסה, דער לצורך פרנסה איז א היתר שאינו לה גבולין, ס'גייט all over, מ'לויפט ארויס אינמיטן דאווענען, מ'לויפט ארויס אינמיטן לערנען. אבער באמת א מער ווי וויפיל מען פארדינט גייסטו פארלירן דורך די מעשים, און נישט אלעמאל וואס מען זעט right away איז די total picture, מען פארפאסט און פארפאטשקעט אמאל סאך מער from the bottom line. אין ספר טבחי אבי ברענגט ער, א תלמיד חכם האט געהייערט א בעל מלאכה צו טון ארבעט אין די דירה, און זיי האבן זיך געקריגט אויף א פרייז, די בעל מלאכה האט געטענה'ט ער איז אים שולדיג אסאך מער ווי וויפיל מען האט זיך originally אנגעשמועסט. זענען זיי געגאנגען אין בית דין, און בית דין האט גע'פסק'נט לטובת די תלמיד חכם. אין other words, אז ער דארף lower ן די פרייז, ער קען נישט מאנען די גאנ, ער דארף אים צוריק געבן געלט וואס ער האט שוין געצאלט. זיי גייען ארויס, זאגט דער בעל מלאכה, listen, you're not getting a red cent פון מיר, רעד דיך נישט איין, ווייל בית דין האט גע'פסק'נט גיי איך דיר באצאלן, די געלט ליגט ביי מיר, צוריק גייט א קאזע, ס'קומט גארנישט צוריק. So מתחילה האט דער תלמיד חכם זיך פארלוירן אביסל, ער האט געוואלט אריינפארן צוריק, זאגט אים, מיין טייערע ברודער, listen to me carefully, אונז זעמיר ביידע מאמינים בני מאמינים, פרנסה קומט מן השמים, whatever ס'קומט צו מיר, עט אנקומען, whatever ס'קומט נישט צו דיר, עט נישט אנקומען, דו decide וויאזוי דו ווילסט זיך אויפפירן, you can do whatever you want. נעקסטן טאג אינדערפרי האט ער געקלאפט אויפן טיר און צוריקגעגעבן די געלט. Now לאמיר טראכטן פאר א second, וואס וואלט געווען די reaction ווען ער שרייט right away? וואלט ער זיכער גארנישט צוריק באקומען. ער האט זיך control ט אביסל, אין די initial picture האט עס אויסגעזען ווי ער איז מוותר, ער איז די גוטע, און דערווייל האט ער צוריק באקומען די גאנצע געלט. נישט די immediate sense of הרווחה איז אלעמאל די total picture. די זעלבע זאך מיט די עבודה זרה דא. ס'זעט אויס ווי דו פארדינסט פון די עבודה זרה, but טאמער די שאטן מאכט מער damage, האסטו גארנישט פארדינט, האסט נאך א net negative, האסט נאך פארלוירן as well. So לויט די לעצטע תירוץ ווי מ'האלט יעצט, סיי די חכמים סיי רבי יוסי האלטן בדרך כלל, זה וזה גורם גייט זיין אסור. פרעגט די גמרא וסבר רבי יוסי זה וזה גורם אסור again. ס'איז דא א חלק וואס איז מותר, ס'איז דא א חלק וואס איז אסור, און צוזאמען געבן זיי ארויס א product, זאגט קומט יא דאס הייסט זה וזה גורם, האלט מיר יעצט אז ס'גייט זיין אסור. והתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה אין א לגבי ערלה, רבי יוסי אומר, נוטעין יחור של ערלה, מעגסט נעמען א ערלה בוים, א ערלה בוים איז די ערשטע דריי יאר פון א בוים, טאר מען נישט עסן די פירות, ס'אסור בהנאה. מעגסט נעמען די בוים פון ערלה און עס אריינלייגן אין די ground ס'זאל ארויסקומען א נייע בוים א נייע צווייג, ווייל א בוים איז נישט included אין די איסור פון פירות, די פירות איז דווקא פירות פון א בוים, פירות פון א בוים, נישט קיין branches, די עצם זאך פון אז א בוים איז נישט אסור איז א דבר פשוט, די חידוש גייט זיין אז מ'האט נישט גורם גוזר געווען א גזירה אטו אריינלייגן א צווייג אטו נעמען פירות. און די הלכה איז ואין נוטעין טאר נישט איינפלאנצן אגוז של ערלה א ניסל פון ערלה מפני שהוא פרי even though ס'איז א הארטע לאמיר טראכטן פון א acorn אזא סארט הארטע פרי ס'דא chestnut nuts איז אויך זייער הארט דאס איז considered א פרי טאר מען עס נישט איינפלאנצן ס'איז אסור בהנאה און טאמער מ'פלאנצט איין וועסט הנאה דערפון ס'וואקסט ארויס א בוים you gonna have a problem. ואמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר רב געזאגט מודה רבי יוסי, רבי יוסי איז מודה שאם נטע, טאמער האט ער עובר געווען, ער האט יא גענומען א ניסל פון ערלה, והבריך, אדער ער האט גענומען א branch און אריינגעלייגט אין די ground, והרכיב, ער האט גע graft עט צוויי branches, בדיעבד גייט זיין מותר, פארוואס? ווייל צוזאמען מיט די חלק פון ערלה, די גורם פון ערלה, צוזאמען מיט די אלטע בוים, דאס איז די גורם של היתר, ממילא איז עס מותר. פאר מען גייט ווייטער, רב סטעפאנסקי האט ארויסגעברענגט אז די squirrels נעמען דאך די acorns, right? זיי עסן דאס, זיי האבן עס זייער שטארק ליב. So initially, סתם אזוי טראכט מען זיי עסן די, זיי עסן עס right away, but זיי זענען אויסגענאכטע חיות, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די טבע, און אסאך מאל באהאלטן זיי עס אין די ground פאר די ווינטער, און אסאך מאל קען פון דעם אליינס ארויסקומען ביימער. ס'איז פון די נפלאות הבורא, די cycle of life, מען כאפט אפילו נישט, מען זעט נישט ווי גרויס ס'איז, רבי אביגדור מילער פלעגט זיין זייער busy דערמיט, ער האט ארויסגעברענגט, ס'דא אלס קינד פלעגט מען האבן די helicopter בלעטלעך, יא ס'האט געהאט אזוי ווי א שטעקן, מען האט עס געדרייט און ס'איז געפלויגן און landed beautifully, האט ארויסגעברענגט די נפלאות הבורא פון דעם איז, די אייבערשטער ס'פאלט אראפ א בלעטל, סתם אזוי, ס'פאלט אראפ אויפן פלאץ ס'געשענט גארנישט, האט דער אייבערשטער געמאכט ס'זאל גיין ווי א parachute, ס'זאל אנקומען מעבר, ווייט אוועק פון די בוים, ווי ווייט ווי די אייבערשטער רעכנט אויס. ס'קען דארטן איינפלאנצן א בוים אן קיין שום פעולת האדם, without any human intervention, די גדלות הבורא, די נפלאות הבורא, ווי דאס דער אייבערשטער פירט זיין וועלט. ותניא נמי הכי האבן מיר אזוי אויך געלערנט אין א ברייתא, מודה רבי יוסי, רבי יוסי איז מודה מ ט עמוד א', שאם נטע אז אויב האט ער עובר געווען און איינגעפלאנצן א ניסל פון ערלה, והבריך האט אריינגעלייגט א branch אין די ground און ארויסגעברענגט נאך א בוים, והרכיב האט גע grafted ביימער ס'וואקסט יעצט א נייע בוים, מותר איז עס מותר. פארוואס? ווייל ס'איז זה וזה גורם, צוזאמען מיט די גורם פון ערלה איז דא די ערד די גורם של היתר, זעהן מיר פון די ברייתא, רבי יוסי האלט זה וזה גורם איז מותר, אויב אזוי וויאזוי אין אונזער משנה קען ער מודה זיין מען קען נישט איינפלאנצן ירקות אונטער א אשרה בוים בימות הגשמים ווייל די fertilization פון די בלעטלעך וואס פאלן אראפ איז גורם, קומט אויס ביסט נהנה פון עבודה זרה, דא זעהסטו דאך זה וזה גורם איז מותר, וויאזוי קען ער האלטן ביי אונז אין די משנה זה וזה גורם איז אסור? now, אפשר זאל מען זאגן וכי תימא, שני ליה לרבי יוסי, בין שאר איסורין לעבודת כוכבים, מען קען נישט צוגלייכן אלע איסורים אין one big pot, עבודה זרה איז אין א category of its own, עבודה זרה איז אזוי הארב מ'איז מחמיר, ווען ס'איז זה וזה גורם and די עשה איז עבודה זרה זאל מען מחמיר זיין. זאגט די גמרא, מי שני ליה, קענסטו דען מאכן די חילוק צווישן עבודה זרה versus אלע אנדערע איסורים? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שדה שנתדבלה בזבל עבודת כוכבים, א פעלד וואס איז געווארן fertilized מיט זבל פון עבודה זרה, וכן פרה שנתפטמה בכבשוני עבודת כוכבים, א קי וואס מען האט געגעבן צו עסן עסן פון עבודה זרה. איז תני חדא, איין ברייתא האט מען געלערנט, שדה תזרע, לאז די פעלד אינגאנצן פול, ס'איז געווארן בעסער פון די fertilization, נישט געפערליך, פרה, די קי, תשחט, שעכט עס אזוי ווי ס'איז, בדיעבד מעגסטו הנאה האבן דערפון, פארוואס? ווייל ס'איז זה וזה גורם, איז מותר, ס'איז טאקע דא די חלק פון עבודה זרה, אבער ס'איז אויך דא די חלק ההיתר, ממילא איז עס מותר. ותניא אידך, אין א צווייטע ברייתא האט מען געלערנט, שדה תביר, די בעלד, די פעלד לאז ליידיג, אזוי ווי א שדה בור, א ליידיגע פעלד, אופס, לאז עס, זאלסט גארנישט הנאה האבן פון דאס פון די עבודה זרה, ופרה תרזה, לאז די בהמה ווערן שוואכער, ביז ס'גייט צוריקקומען צו די original weight וואס איז געווען פאר דו האסט אים געגעבן צו עסן עבודה זרה. רבי סטעפאנסקי האט האט געמאכט א demonstration ווי די קי טוט exercise weights אין א treadmill, and eventually he's back to the original size. so מאי לאו, לכאורה גייט מען דארפן זאגן, הא, דער וואס די ברייתא וואס האלט זה וזה גורם איז מותר איז רבי יוסי, ער איז מודה לגבי ערלה, זה וזה גורם איז מותר, די זעלבע זאך גייט זיין ביי די עבודה זרה, והא די ברייתא וואס האלט זה וזה גורם איז אסור, גייט גיין רבנן, אזוי ווי די רבנן, so זעהן מיר לכאורה, רבי יוסי האלט זה וזה גורם איז מותר אפילו ביי עבודה זרה. אויב אזוי, we're back to square one, ווי אזוי ביי אונזער משנה האלט ער מען קען נישט לייגן קיין ירקות אונטער די אשרה בוים בימות הגשמים, ס'איז זה וזה גורם און ס'איז אסור, און זעהן מיר זה וזה גורם אפילו ביי עבודה זרה איז אויך מותר. זאגט די גמרא לא, ניין דו מוזט נישט זאגן אז די ברייתא איז וואס ביי די פעלד וואס איז געווארן fertilized, די פעלד די קי וואס איז געווארן אנגעשטאפט פון עבודה זרה, איין האלט זה וזה גורם אפילו ביי עבודה זרה, און דאס איז די מחלוקת צווישן רבי יוסי און די חכמים, אזוי ווי מ'האט יעצט געלערנט. נעם עס אריין קען איך זאגן רבי יוסי איז מתיר זה וזה גורם דווקא ביי everything but עבודה זרה, עבודה זרה איז אין א category of its own, ממילא פארשטייען מיר זייער גוט אונזער משנה פארוואס ער איז מחמיר, ווייל דא רעדט מען וועגן עבודה זרה. די אנדערע ברייתות וואס קריגן זיך אריין ביי זה וזה גורם אפילו ביי עבודה זרה וועט איך זאגן, הא די ברייתא וואס אסר'ט ביי עבודה זרה, רבי אליעזר, ס'איז א דריטע שיטה, ער האלט זה וזה גורם איז אסור, והא די ברייתא וואס איז מתיר איז רבנן וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר און האלטן זה וזה גורם איז מותר, און היות איך קען לערנען פשט פון די ברייתא זה וזה גורם איז מותר אפילו ביי עבודה זרה לויט די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר, קען זיין רבי יוסי וואס אונז האבן געטראפן זה וזה גורם איז לגבי ערלה איז נישט מתיר נאר ביי אנדערע איסורים נישט ביי עבודה זרה. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, it's a three way מחלוקת. רבי אליעזר גייט האלטן איבעראל, no matter what איסור, זה וזה גורם איז אסור, רבי יוסי האלט אלעמאל איז זה וזה גורם מותר, עבודה זרה איז די exception to the rule, די רבנן גייען האלטן איבעראל איז זה וזה גורם מותר און אפילו ביי עבודה זרה. זאגט די גמרא הי רבי אליעזר ורבנן, ווי זעסטו די שיטה די מחלוקת פון רבי אליעזר און רבנן? אילימא וועסטו וועלן זאגן אז מען זעט די מחלוקת רבי אליעזר ורבנן דשעור לגבי שאור, שאור איז דאך די yeast יא וואס מאכט די חמץ, מען האט דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת ערלה, מסכת ערלה, שאור של חולין, חולין איז מותר פאר יעדע איינער, יעדע citizen קען עס עסן. ושל תרומה, ס'איז געווען שאור פון תרומה וואס איז נאר פאר א כהן, ס'איז אסור פאר א זר, ס'איז אסור אפילו פאר א כהן אויב ער איז טמא. שנפלו לתוך העיסה, זיי זענען אריינגעפאלן אין א טייג פון חולין, לא בזה כדי לחמץ ולא בזה כדי לחמץ, each set of שאור האט נישט די כח גענוג מחמיץ צו זיין צו מאכן די גאנצע batch זאל ווערן חמץ. ונצטרפו און צוזאמען וחמצו האבן זיי געמאכט די טייג זאל רייזן, איז דא א מחלוקת התנאים וואס איז די דין פון די טייג אויב ס'גייט ס'איז דאך זה וזה גורם. האט עס א דין אזוי ווי חולין און ס'איז מותר, אדער האט עס א דין אזוי ווי תרומה און ס'וועט זיין אסור? so רבי אליעזר אומר א אינטערסאנטע שיטה. אחר האחרון אני בא, לאמיר טראכטן, די first batch of שאור האט נישט געקענט אויפהייבן די טייג, ס'איז נישט געווען גענוג. אויב אזוי ווער איז דער גורם וואס מאכט עס יערן? די second batch. So קוק איך וועלכע איז געווען number two אין order. אויב די ערשטע איז געווען די שאור של חולין, שפעט די צווייטע איז געווען די תרומה, עט די טייג זיין אסור וועגן די צווייטע set. טאמער די תרומה איז געווען ערשט, די חולין איז געווען second, גייט די batch זיין מותר. חכמים אומרים, די חכמים זאגן בין שנפל של איסור, סיי טאמער די תרומה איז אריינגעפאלן לכתחילה number one, ובין שנפל איסור לבסוף, סיי טאמער די תרומה איז געווען number two, אינו אסור איז עס נישט אסור, עד שיהא בו ביז ס'וועט זיין enough אין די שיעור פון די שאור פון די איסור כדי לחמץ קענען אליינס מאכן די גאנצע batch זאל ווערן חמצ'דיג. זאל ווערן זאל יערן. ממילא ביי די פאל ווען ס'איז נישט דא שאור גענוג מחמיר צו זיין גיי איך מתיר זיין די טייג, נישט קיין חילוק which order it was, since די איסור האט נישט גענוג איז נישט קיין חילוק וועלכע איז געווען ערשט. ואמר אביי, זאגט אביי וועגן די משנה, לא שנו אז רבי אליעזר איז מתיר די טייג טאמער די חולין איז געווען number two, אלא שקדם וסילק את האיסור, ער האט קודם אוועקגענומען פון די טייג די חלק השאור פאר די שאור פון חולין איז אריינגעפאלן, so ווען די חולין איז געווען number two got into די כלי איז די שאור פון איסור שוין מער נישט דארט געווען, אויף אזא אופן היות די שאור פון די איסור האט נישט געהאט די אנדערע שאור זאל זיך מצרף זיין מיט אים צו געבן גענוג כח מחמיר צו זיין, הייסט עס נישט אזוי ווי ער איז א גורם פון די חימוץ, נאר די שאור של חולין איז involved over here, ממילא גייט עס זיין מותר. אבל אם לא קדם וסילק את האיסור, אויב ער האט נישט אוועקגענומען די חלק פון תרומה בשעת די חולין איז אריינגעקומען, אסור גייט די גאנצע טייג זיין אסור. זעהן מיר פון דעם אפילו לויט רבי אליעזר אז אפילו אויב די שאור פון חולין איז געווען number two איז עס אויך אסור, היות די שאור פון די איסור איז געווען דארטן אין די טייג בשעת די היתר איז דארט געווען and it became to a point ווי ס'קען יעצט ווערן חמץ, גייט עס ווערן אסור. So לויט ווי אזוי אביי האט מסביר געווען קומט אויס רבי אליעזר האלט אז יעדע זאך, איך רעכן די שאור האיסור אזוי ווי דער גורם אין חימוץ איז די גאנצע טייג אסור, אפילו אויב צוזאמען מיט אים איז אויך דא חולין, ס'איז זה וזה גורם און ער האלט אז ס'איז אסור. די חכמים וואס דינגען זיך מיט אים האלטן אז ווילאנג די שאור האט געהאט פון חולין האט געהאט א חלק אין די חימוץ איז די טייג מותר, אפילו אויב נאר צוזאמען האט מען גורם געווען די איסור ווייל זיי האלטן זה וזה גורם איז מותר. אויב מען גייט אז זאגן אז דאס איז די סברת המחלוקת, האסטו א מקור פון זה וזה גורם, די משנה פון שאור אין מסכת ערלה, קען זיין דאס איז די מקור פון די מחלוקת פון רבי אליעזר זה וזה גורם איז אסור, לויט די חכמים זה וזה גורם איז מותר. זאגט די גמרא, וממאי דטעמא דרבי אליעזר כדאביי, what's your proof, what's your necessity צו לערנען פשט אין רבי אליעזר'ס ווערטער אזוי ווי אביי האט געלערנט אז דווקא אויב האסט ערשט אוועקגענומען די איסור דעמאלס גייט עס ווערן מותר, דווקא אויף אזא אופן איז נישט counted די ערשטע שאור אזוי ווי א גורם לחימוץ, אבער טאמער ס'איז נאך אלץ דארט געווען זה וזה גורם גייט עס זיין אסור. דילמא טעמא דרבי אליעזר משום דאחר אחרון אני בא, אזוי ווי מ'האט געלערנט פשוט פשט, who was number two אין די order, אויב די איסור איז געווען number two איז די גאנצע זאך אסור, אויב די איסור איז געווען number one איז די גאנצע זאך מותר, אי גמר באיסורא, אויב ער האט געענדיגט די number two איז געווען די איסור, אסירא די גאנצע טייג אסור, ואי גמר בהתירא אויב די צווייטע איז געווען די היתר, מותרין האט די גאנצע זאך מותר, בין סלקיה ובין לא סלקיה, סיי טאמער האט עס אוועקגענומען די איסור סיי טאמער האט עס נישט אוועקגענומען, און אויב אזוי דווקא אויב די שאור האיסור איז געווען number two האט רבי אליעזר גע'אסר'ט ווייל דעמאלס הייסט עס די שאור האט גורם געווען די only candidate וואס האט גורם געווען די איסור איז געווען די חלק האיסור אפילו ווען די היתר איז אויך דארטן, פארוואס ווען ביידע זענען גורם, זה וזה, טאמער מען האט עס אוועקגענומען וועט עס זיין מותר, אבער פון די משנה האסט נישט קיין ראיה מחלק צו זיין אז רבי אליעזר חכמים דינגען זיך אריין ביי זה וזה גורם. אלא זאגט די גמרא, איך וועל דיר זאגן די מקור צו די הלכה איז רבי אליעזר ורבנן דעצים ביי די העלצער פון א אשרה. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה לגבי אשרה, עמוד בית, מ"ט עמוד בית, נטל הימנו עצים, ער ברעכט אראפ העלצער פון די אשרה בוים, איז די הלכה אסורה בהנאה. איך האב נאכנישט איבערגעמישט, איך האב געזאגט די משנה שטייט מ"ט עמוד בית. ס'איז אלא נאר וואס רבי אליעזר ורבנן דעצים, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה דא עמוד בית, נטל הימנו עצים, ער האט אראפגעבראכן פון די בוים, פון די אשרה בוים העלצער, אסורה בהנאה טאר מען נישט הנאה האבן פון די העלצער, ס'איז אסור בהנאה. הסיק בה את התנור, ער האט גענומען די העלצער פון די אשרה בוים און אנגעצינדן די אויוון, ווענדט זיך וועלכע אויוון, ווי האלט די אויוון, טאמער ס'איז חדש, ס'איז די first usage פון די אויוון, און לאמיר געדענקען א חלק פון מכה בפטיש אין שבת איז, נעמען א כלי עס לייגן אויפן אויוון די ערשטע מאל, ווייל דאס ברענט ארויס די fluids וואס ליגט אינעווייניג, ממילא דעמאלס ווערט עס באפעסטיגט אלס א כלי, דאס איז מכה בפטיש. so טאמער ס'איז געווען א brand new אויוון, און האט אריין א brand new כלי, האט עס אריינגעלייגט אין די אויוון מיט די העלצלעך פון עבודה זרה, יותץ דארפסטו יעצט נישט ברעכן די כלי, ווייל האסט הנאה געהאט פון די עבודה זרה פאר א לאנגע צייט, permanently, דו האסט געמאכט א כלי דערפון, איז עס אסור בהנאה. טאמער די תנור געווען ישן א אלטע כלי, so אויב אזוי האסטו נישט יעצט הנאה געהאט אזוי שטארק. permanent הנאה פון דער כלי, יצען, לאז עס זיך אפקילן, קומט אויס ביסט מער נישט נהנה פון דער איסור, און דעמאלטס קענסטו עס נאכאמאל אנצינדן מיט כשר'ע העלצער, it's not a problem. אפה בו, טאמער האט ער געבאקן מיט דער תנור וואס איז אסור את הפת, איז אסירה בהנאה, ווייל די עבודה זרה האט גורם געווען הנאה צו מאכן דער ברויט, even though ס'איז דא א חלק ההיתר, אבער ס'איז זה וזה גורם און ס'איז אסור. נתערבה באחרים, טאמער דער ברויט וואס איז יעצט אסור האט זיך אויסגעמישט מיט 20 אנדערע ברויטן, איך האב נישט קיין אהנונג וועלכע ברויט איז מותר, וועלכע ברויט איז אסור, כולן אסורות בהנאה, זענען אלע אסור בהנאה. פארוואס? ווייל דו האסט דא איסור און אלס די חומר פון עבודה זרה זאגט מען אז ס'ווערט נישט בטל. ער איז א baker, ער האט צוויי dozen ברויטן און מ'האט געטון איינס וואס מ'האט אנגעווארעמט מיט עבודה זרה העלצער, און די עבודה זרה ברויט האט זיך אריינגעמישט, עבודה זרה האלץ ברויט האט זיך אריינגעמישט צווישן אלע אנדערע ברויטן. זאגט שטייט דא א חידוש אז ס'איז נישטא קיין בטל בשישים. ביטול ארבעט נישט, חומר עבודה זרה, ביטול עבודה זרה, עס קומט צו עבודה, נישט טרייפות. עבודה זרה איז אין די category of its own, ס'ווערט נישט בטל. די חומר פון עבודה זרה. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, יוליך הנאה לים המלח. די ברויט איז ווערט געווען 20 דאלער, מסתמא א sourdough חלה, נעם עס צו די ים המלח, און נעם 20 דאלער און ווארף עס אריין אין אויוון. קומט אויס האסט אויסגעלייזט די איסור, ביסט נישט נהנה financially גארנישט פון עבודה זרה. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט, אין פדיון לעבודת כוכבים, עבודת כוכבים איז אין א אנדערע category, מען קען נישט אויסלייזן, there's no shortcut out, ביסט למעשה נהנה פון עבודה זרה, אויב אזוי איז עס אסור. עד כאן המשנה. זעהן מיר אז רבי אליעזר איז מודה, ווי לאנג דו נעמסט נישט די הנאה לים המלח איז די ברויט אסור בהנאה, even though ס'איז זה וזה גורם, ס'דא א חלק ההיתר א חלק האיסור, זעהסטו פון די משנה רבי אליעזר האלט זה וזה גורם איז אסור. טאקע מבשל בשבת, יא, ווערט אינטערעסאנט וואס זאגט אז דאס אסר'ן עולמות מ'קען עס מער נישט. קענסט נישט כשר'ן. ס'איז וועגן עבודה זרה, די גאנצע different. אבער מ'קען עפעס טון מיט מוצאי שבת, but point איז that דא עבודה די מאכל ווערט אסור. Yes. So זעהן מיר דא אין די משנה פון נטל הימנו עצים, רבי אליעזר האלט זה וזה גורם איז אסור, קען איך לערנען די ברייתא וואס אסר'ט איינצופלאנצן פון א פעלד וואס מ'האט fertilized פון עבודה זרה, אדער שעכטן א קי וואס מ'האט אנגעשטאפט פון כרשיני עבודה זרה, עט גיין אזוי ווי אים. אבער די גמרא פרעגט, אונז זעהן מיר נישט אין די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר, anybody מיט וועם צו זאגן די חלק וואס דינגט זיך אויף רבי אליעזר זאל גיין אזוי ווי זיי. רבנן דפליגי עליה דרבי אליעזר, די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר, זיי האלטן זה וזה גורם מותר, מני ווי וועם גייט עס, who is that candidate? אילימא רבנן דעצים, אויב עס וועלן זאגן ס'איז רבנן וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר די משנה ווען מ'האט גענומען העלצער פון עבודה זרה, קען נישט זיין, ווייל אחמירי מחמירי, די חכמים די משנה וואס דינגט זיך דארט מיט רבי אליעזר, רבי אליעזר האלט זה וזה גורם איז אסור, but there is a outlet, there is a shortcut out, קענסט נעמען די value פון די הנאה און אריינלייגן די ים המלח, די חכמים זאגן there is no shortcut out, ס'וועט דיך גארנישט העלפן, אלעס בלייבט אסור, so ס'קען נישט זיין דו האסט איינער וואס דינגט זיך מיט רבי אליעזר און ער איז מיקל און דאס איז די חכמים, ווייל דארט זעה איך די חכמים פון רבי אליעזר זענען מחמיר. אלא גייסטו מיר זאגן ווער דען די חכמים? רבנן דשעור, וואס דינגען זיך לגבי די הלכה פון שעור של חולין, שעור של תרומה זענען מתיר די טייג, איינמאל ס'איז געווען א חלק ההיתר אריינגעמישט, אפילו האסט אוועקגענומען די היתר פאר די איסור איז אריינגעקומען, but that can't also not be, ווייל אימר דשמעת להו רבנן, ווען האבן די חכמים געזאגט אז מ'קען מיקל זיין די מקילה בשעור, דווקא ביי שעור, א רעגולער איסור תרומה און אנדערע איסורים, but ווי מ'האט פריער געשמועסט, ביי עבודת כוכבים מי מקילה, עבודה זרה איז א class of its own, מ'קען נישט מיקל זיין, קענסט נישט זאגן ווייל מ'איז מיקל ביי תרומה, גייען זיי אויך מיקל זיין ביי עבודה זרה. דו have no way צו זאגן אז די חכמים פון שעור איז דער וואס דינגט זיך אויף רבי אליעזר זיין מתיר זה וזה גורם אפילו ביי עבודה זרה. קומט אויס, אונז האבן נישט, קען מען נישט דא איינזעצן רבי יוסי איז מתיר זה וזה גורם, נאר ביי אנדערע איסורים נישט ביי עבודה זרה, און צו זאגן די ברייתא וואס איז מתיר אפילו ביי עבודה זרה לויט א צווייטע תנא. So די גמרא גייט צוריק צו די קשיא, לכאורה גייט מען זאגן די מחלוקת הברייתות לגבי fertilize ן א פעלד פון עבודה זרה, שעכטן א קי וואס איז גראב געווארן פון עבודה זרה, רבי יוסי די חכמים וואס אונז זעהן מיר זיי קריגן זיך אריין, זה וזה גורם, גייט אויסקומען רבי יוסי איז מתיר זה וזה גורם אפילו ביי עבודה זרה, און ממילא איז שווער פון אונזער משנה ווי מען זעהט רבי יוסי איז מחמיר ביי vegetables זענען געווארן fertilized פון א אשרה בוים, ס'איז אסור, even though ס'דא א חלק ההיתר וואס איז אויך גורם צו די וואקסן, לכאורה א סתירה, וואס האלט רבי יוסי ביי עבודה זרה? אלא זאגט די גמרא לעולם נעם עס אריין וועל איך זאגן דהא די ברייתא וואס איז מתיר איינצופלאנצן א פעלד וואס איז fertilized פון עבודה זרה, דער קי וואס איז געווארן גראב פון עבודה זרה איז רבי יוסי. די תנא האט מתיר געווען זה וזה גורם, גיי איך זאגן ער איז מתיר ביי אנדערע איסורים אזוי ווי מען האט געלערנט לגבי ערלה, לגבי עבודה זרה, ער קען צורייבן די אייזן און עס ווארפן אויפן פעלד אפילו עס איז fertilized, והא די ברייתא וואס אסר'ט ביי דיע פלעצער איז רבנן וואס דינגען זיך אויף רבי יוסי ביי די משנה פון שוחק וזורה דמדחית זיי לאזן נישט fertilize ן מיט די שטויב פון עבודה זרה ווייל זה וזה גורם איז אסור. איי האסטו געפרעגט פארוואס פסק'נט רבי יוסי אין אונזער משנה לגבי די ירקות אונטער די אשרה בוים, ס'איז אסור פון די fertilization פון די בלעטלעך, even though די קרקע העלפט אויך צו, ס'איז זה וזה גורם. רבי יוסי לדבריהם דרבנן אמר ליה, ער זאגט נישט זיין שיטה, ער זאגט רבנן, לאמיר צונעמען ענקערע הלכה, לדידי לויט וויאזוי איך האלט זה וזה גורם איז מותר, אויב אזוי קען איך האלטן די vegetables אונטער די בוים פון די אשרה בימות הגשמים, even though ס'דא די בלעטלעך וואס fertilize ן, די ערד געבט אויך צו, איך האלט זה וזה גורם איז מותר. אבער לדידכו לויט ענק חכמים, דאמריתו וואס עטץ האלט זה וזה גורם איז אסור, אבער אויב לי מיאוס, זייטס מיר כאטש מודה אף ירקות בימות הגשמים, אז כאטשיג די vegetables אין די ווינטער זאל מען נישט מעגן איינזייען ווייל זיי ווערן fertilized, נישט certified נאר fertilized, פון די בלעטלעך פון די עבודה זרה. דף רבנן, די רבנן וואס זענען מתיר די ירקות אונטער אשרה בוים אין די ווינטער, even though ס'איז זה וזה גורם, ער האט הנאה דערפון, זיי האלטן כדאמר רב מרי בריה דרב כהנא לגבי קדשים וואס מען האט אויסגעלייזט, מען האט עס גע'שחט'ן, היות די net value איז א loss, even though ביסט נהנה פון די עבודה זרה, למעשה פארלירסטו פון די אז די זון קומט נישט צו, ממילא הייסט עס נישט קיין הנאה, it's not א פראבלעם. קומט אויס מסקנת הגמרא, שוין נישטא קיין דריי שיטות לגבי זה וזה גורם, ס'איז נאר דא צוויי. ס'איז נישטא קיין איינער וואס מאכט א חילוק צווישן עבודה זרה צו אנדערע איסורים, נאר רבי אליעזר און די רבנן אין די משנה אסר'ן זה וזה גורם, און רבי יוסי איז מתיר זה וזה גורם אפילו בעבודה זרה. נאר ס'איז דא א הלכה אין הלכות שבת, סימן שי"ח, סעיף ט', צוויי שיטות לגבי אריינלייגן זאלץ אין מאכלים אין אויף שבת. ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל די צוויי שיטות זענען completely מן הקצה אל הקצה, צוויי extreme opposite שיטות. איין שיטה האלט מלח, correct, איין שיטה האלט אז מלח איז אזוי שטארק אז ס'קען נישט ווערן געקאכט אפילו אין א כלי ראשון, not a problem, ס'איז הארט, nothing is gonna happen. לויט די צווייטע שיטה, מלח איז so vulnerable אז ס'ווערט געקאכט אפילו אין א כלי שני טאמער ס'איז יד סולדת בו, ממילא וועט עס זיין אסור. ווייל די רמ"א שרייבט והמחמיר תבוא עליו ברכה. דאך ווען מ'זעהט די ווערטער מען כאפט אה ס'איז גוט צו זיין פרום. but טראכט פאר א second, ווען מען האט עפעס א תירוץ צו פארן קיין קראקע ווייל מען גייט גיין צו די רמא'ס קבר לויפט מען אהין. ווען די קענסט די רמא איז דא פאר א שעה צייט מען קען באקומען א ברכה וואלט יעדער געצאלט כל הון דעלמא צו פארן צו ווי ער זאל נאר זיין. די רמא שרייבט דא א ברכה. די האסט א וועג צו באקומען א ברכה פון די רמא? כאפ דיך אן א מינוט האסט א נסיון צוצולייגן אביסל זאלץ צו יד סולדת בו, האלט אפ, ווארט ביז ס'קילט זיך אפ אביסל, האסט א ברכה פון די רמא, תבוא עליו ברכה, it's worth its words in gold. נאר די משנה ברורה לייגט צו, דאס איז דווקא ביי זאלץ וואס מ'האט קיינמאל נישט געקאכט פארדעם. היינטיגע צייטן רוב פון אונזערע זאלץ האט מען שוין געקאכט, אויב אזוי אין בישול אחר בישול you don't have issue anyway אפילו ס'איז הייס. דארף אבער זיין careful ס'דא natural salt היינט אלע אנדערע שמות הנרדפים פון פארשידענע מיני זאלצן וואס מ'האט נישט געקאכט קיינמאל נישט, דארט דארף מען זיין careful די פינקע זאלץ כ'ווייס נישט נישט אלע זענען געקאכט געווארן. scam אזוי ווי bottled water פארשידענע scams איז דא און masks און קאוויד פארשידענע גרינצייגן term insurance, פארשידענע זאכן וואס זענען scams. על כל פנים, לויט די אלע שיטות, אבער דארף מען געדענקען, צוצולייגן זאלץ אויף א טאפ וואס שטייט אויפן פייער, אויפן פייער איז אלעמאל אסור, ווייל די פייער גייט זיכער מבשל זיין. again, אויב עס איז שוין געקאכט געווארן פארדעם, קען זיין אין בישול אחר בישול. אבער טאמער עס איז נישט, אויב עס איז אויפן פייער דארף מען זיכער מחמיר זיין. אויב אזוי, איינער וואס האט בטעות געזאלצן א טאפ אויפן פייער, לכאורה וואלט מען געדארפט זאגן די מאכל איז אסור אויף דער שבת at least זיכער. אבער להלכה איז די הלכה די פת איז מותר ווייל ס'איז זה וזה גורם, פאר דעם האט מען עס צוגעברענגט דא, ס'איז זה וזה גורם, ס'איז דא א חלק וואס איז מותר, מ'האט שוין געזאלצן א חלק פון די מאכל, א חלק נישט, ס'איז זה וזה גורם ממילא איז עס מותר, ס'איז אבער דא צוויי תנאים מיט דעם, number one, מ'האט שוין געזאלצן די מאכל פאר שבת, at least א גרויסע חלק דערפון, number two, די זאלץ וואס האסט צוגעלייגט האט נישט גענוג אליינס צו קאכן צו זאלצן דעם מאכל. אין other words, אן די חלק וואס האסט געלייגט ערב שבת וואלט עס נישט געווען געזאלצן גענוג, ווייל טאמער האסטו יעצט צוגעלייגט אזויפיל זאלץ זאל זאלצן די גאנצע זאך אליינס, וואלט עס געדארפט זיין אסור אפילו האסט געלייגט זאלץ ערב שבת. ווייל טאמער ווייסט מען מיט א פעסטקייט, מיט א זיכערקייט, מען האט נישט געלייגט קיין זאלץ ערב שבת, לאמיר זאגן די house was out of salt ערב שבת, און די שכן האט יעצט געברענגט זאלץ, און ער האט אריינגעלייגט זאלץ אויפן פייער, איז זיכער די מאכל אסור, אבער again, only ביי natural זאלץ, but ביי זאלץ וואס מען שוין, וואס מען האט שוין געקאכט פון פריער, די common זאלץ, איז לכאורה איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז על הפייער, even though ס'איז נישט ראוי אזוי צו טון, אבער לכאורה גייט די מאכל נישט ווערן אסור. אבער ס'איז כדאי זיך צוצוגעוויינען, ווען עפעס איז אויפן פייער, שבת לייגט מען נישט צו, מען רוקט נישט צו, מען touch ט נישט, you don't touch it אויפן פלאם. א אינגערמאן האט דערציילט, די וואך ערב שבת, שבת חזון, דאס איז פאר די קינדער, אבער איך רעד פאר די טאטעס וואס. You don't touch it, א גאנצע וואך. Don't touch it. So די ערב שבת, שבת חזון, איז דא מענטשן וואס עסן נישט, מען עסט נישט קיין טועמיה ערב שבת וואס איז פליישיגס. So וואס, וויאזוי גייט מען זיך א עצה? מען מאכט איין טשולנט, וואס טוט מען? מאכט א פארעווע טשולנט, און ערב שבת, פארן זמן לייגט מען אריין די פלייש. די אינגערמאן האט האט אזוי געטון, און האט פארגעסן אריינצולייגן די פלייש. פרייטאג צונאכטס דערמאנט זיך, כ'האב נישט אריינגעלייגט די פלייש, שפעטער האט ער געטראפן די nurse צו א nanny צו whatever א גויטע, איינער זאל אריינלייגן די פלייש, און שוין, אזוי איז געווען. כאפט ער זיך שפעטער, לכאורה האסטו א פראבלעם פון בישול עכו"ם. איז אונז האבן שוין געלערנט דא אז בישול עכו"ם איז נישט קיין פראבלעם ווייל די פייער איז שוין אנגעצינדן פון פריער, that's not a problem. ער איז געגאנגען צום זאגט דו האסט נישט קיין פראבלעם פון בישול עכו"ם, דו האסט א פראבלעם פון בישול שבת. דו האסט אסאך א גרעסערע issue און די גאנצע טאפ איז אסור, even though די גוי האט עס געטון, אבער עס איז געווען לצורך פאר די איד, עס איז זיכער אסור, you have a much bigger problem. So מילא זעהן מיר א יסוד, אויפן פייער touch ט מען גארנישט, anything on the flame you don't touch. נאר בכלל מיין חתן רבי ר' יאסל געלער זאל זיין געזונט האט מיך אויסגעלערנט, touch נישט די pots בכלל. Stay away, די kitchen איז your wife's office און stay away. נאר איך בין מחמיר זייער שטארק, פאר דעם וואשט מען נישט קיין dishes, ווייל אין די kitchen איז די ווייב'ס אפיס, you stay away completely, ער קען איידער זאגן, איך מיש זיך נישט אריין אין דעם, מען touch ט נישט, מען מישט זיך נישט, און ממילא you don't have all these issues. איך קען נישט שיקן צו דיר. אמר רבי יהודה אמר, whatever it will take to get you as a client. אמר רבי יהודה אמר שמואל. אמר רבי יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי, זה וזה גורם איז מותר, און די חידוש, again, אזוי ווי מ'האט יעצט געענדיגט, אפילו בעבודה זרה, זה וזה גורם איז מותר. דערציילט די גמרא, ההיא גינתא איז געווען א מעשה פון א garden, פון vegetables, דאיזדבל בזיבלא דעבודת כוכבים וואס מ'האט fertilized מיט זבל פון עבודה זרה, שלח רב עמרם, האט רב עמרם געשיקט די שאלה, קמיה דרב יוסף, מעג מען עסן די vegetables אדער נישט? אמר ליה האט רב יוסף געענטפערט, הכי אמר רבי אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יוסי, זה וזה גורם איז מותר, און אפילו בעבודה זרה, ממילא די garden גייט זיין מותר, די קרקע של היתר איז אויכעט involved, ס'איז זה וזה גורם און ס'איז מותר אפילו בעבודה זרה. און טעסטאמענט בית, די הייליגע משנה. נטל ממנו, דער משנה וואס מ'האט איבערגעמישט עמוד א', די וואס האבן עס געוואלט זען אינעווייניג וועלן יעצט זען נאכאמאל חזרה די משנה פון אינעווייניג. So מיט נטל ממנו עצים, ער האט גענומען העלצער פון די אשרה בוים, איז די הלכה אסורים בהנאה, ס'איז עבודה זרה, ס'איז אסור. הסיק בהן את התנור האט אנגעהייצט מיט א עצי אשרה דער תנור, די אויוון, אם חדש if it's a first time usage יתץ, דארף מען צוברעכן די אויוון ווייל די פייער מאכט שטארק די אויוון, קומט אויס ביסט האסט הנאה פון די שימוש פון עבודה זרה, ואם ישן אויב ס'געווען א אלטע אויוון, יצן, לאז עס זיך אפקילן און נאכדעם קענסטו עס אנהייצן אויף א כשר'ע אופן. אפה בו, טאמער מ'האט גענומען די אויוון וואס איז אסור און ער האט געבאקן דארטן את הפת, אסורה בהנאה, ווייל למעשה ביסטו נהנה פון עבודה זרה, און even though ס'איז אויך געווען א חלק של היתר, זה וזה גורם, האלט אן די תנא פון די משנה איז אסור. נתערבה באחרות, אויב דער בוים וואס איז געבאקן געווארן אויף אופן פון איסור האט זיך אויסגעמישט מיט נאך dozens of אנדערע ברויטן, איך ווייס נישט וועלכע איז אסור, כולן אסורים בהנאה. פארוואס אפילו ס'דא אזויפיל מער משום חומר פון עבודה זרה האבן חז"ל מחמיר געווען, ס'ווערט נישט בטל. רבי אליעזר אומר, there's a way out, יוליך הנאה לים המלח, די ברויט איז ווערט 20 דאלער, נעם 20 דאלער, ווארף עס אריין אין ים המלח, קומט אויס די האסט אויסגעלייזט די איסור, די עבודה זרה איז יעצט אין די ים המלח, ממילא איז עס מותר. אמרו לו, און די חכמים געזאגט צו רבי אליעזר, אין פדיון לעבודת כוכבים, it doesn't help, מ'קען נישט אויסלייזן עבודה זרה איז אזוי הארב, פדיון וועט נישט ארבעטן. נאך א similar שאלה, נטל הימנו כרכור, ער האט גענומען א שפענדל פון די בוים צום אלס א כלי אריגה, א וועבער tool, ווייל די וועג וויאזוי מען וועבט איז מען לייגט ארויף און אראפ ארויף און אראפ און מען דארף האבן א שטעקן to straighten things out, so טאמער האט ער גענומען א branch דאס צו טון איז אסור בהנאה. ארג בו את הבגד, אויב ער געוועבט מיט די כלי די בגד, אסור בהנאה איז די בגד אסור, even though ס'איז זה וזה גורם, האסט א חלק וואס איז מותר, נאר א קליינע חלק איז עבודה זרה, זה וזה גורם איז אסור. נתערב באחרים, ער האט געמאכט multiple העמדער, און איינס איז געווען מיט די שטעקל פון די עבודה זרה, עס האט זיך יעצט אויסגעמישט מיט די אנדערע, אפילו צוויי מאל אויסגעמישט ואחרים באחרים, כולן אסורים בהנאה, אלע זענען אסור בהנאה. רבי אליעזר אומר we have a loophole, יוליך הנאה לים המלח, whatever די value פון וואס דו האסט נהנה געווען פון עבודה זרה נעם אין די ים המלח, און די rest קענסטו הנאה האבן. אמרו לו האבן געזאגט, קומט צו עבודה זרה, אין פדיון לעבודת כוכבים, ממילא פדיון איז not א option. So האבן געהאט צוויי משלים וואס רבי אליעזר און די חכמים האבן זיך געדינגט צו פדיון ארבעט אדער נישט. איינס איז געווען ביי שפענדלעך פון די עבודה זרה אלס firewood, number two איז געווען וועגן וועבן קליידער. וצריכא מען דארף האבן ביידע. דאי אשמעינן קמייתא, אויב ס'וואלט מ'וואלט נאר געהאט לגבי די ברויט וואס מ'האט געבאקן מיט עצי אשרה וואלט איך געזאגט והא קאמר רבי אליעזר that there's a way out, ווייל there's something good that happened בשעת מ'האט געבאקן, משום דבעידנא דקא גמרא פת, בשעת דו קאכסט די ברויט, דו באקסט די ברויט, קלא ליה איסורא, דו ביסט מבער די עבודה זרה, דו פארברענסט עס, צום סוף ווען די ברויט איז אינגאנצן גאנץ, איז שוין נישטא קיין זכר פון די עבודה זרה. אבל כרכו ווען דו רעדסט לגבי weaving, דאיתיה לאיסורא בעיניה, אפילו נאכן וועבן איז דער האלץ ווייטער דא, אימא מודה לרבנן קען זיין רבי אליעזר איז מודה צו חכמים אז פדיון וועט נישט ארבעטן, האט די משנה געדארפט לאזן דער פאל פון די בגד, כדי צו לערנען אז אפילו אויף די אופן אפילו ווען די האלץ איז ווייטער דא, האלט רבי אליעזר מען קען עס אויסלייזן, it's not a problem. ואי אשמעינן כרכו, ווען מען וואלט נאר געלערנט די חלק פון די העמדער, די weaving, וואלט איך געזאגט בהא קאמרי רבנן אז ס'ארבעט נישט קיין פדיון, ווייל די איסור בלייבט ווייטער נאך די process. אבל פת, ביי ברויט since ס'ווערט אינגאנצן פארברענט, אימא מודה ליה לרבי אליעזר אז פדיון זאל יא ארבעטן, צריכא דארפסט האבן די ביידע משלים אז די חכמים האלטן ביי ביידע אז ס'איז אסור, די רבי אליעזר גייט האלטן אז ביי ביידע איז עס מותר. אמר רב חייא בריה דרבה בר נחמני אמר רב חסדא אמר זעירא, הלכה כרבי אליעזר אז פדיון ארבעט אפילו ביי עבודה זרה. איכא דאמרי אמר רב חסדא אמר לי אבא בר רב חסדא, הכי אמר זעירא, הלכה כרבי אליעזר אז לצד קולא. אמר רב אדא בר אהבה, לא שנו אין רבי אליעזר'ס ווערטער אז פדיון ארבעט אלא נאר פת פון עצי האשרה, און similar צו דעם א בגד וואס מ'האט געוואויגן וואס מ'האט געוועבט פון די אשרה בוים, וואס ס'איז נישטא קיין ממשות וואס מ'קען זען אין די העמד אז דאס איז א שטיק איסור. Right? די האלץ האסט טאקע גענוצט אלס א tool צו מאכן די פעדעמער straight, but אין די העמד אליינס זעסטו נישט די הנאה פון די עבודה זרה, די זעלבע זאך ביי די ברויט איז no more branches left, זעט מען נישט די עבודה זרה around. אבל חבית, האסט א פאס פון יין נסך, איין פאס יין נסך האט זיך אויסגעמישט מיט 100 פעסער פון איסור, די פאס פון איסור איז ווייטער דא, לא, דא האט נישט רבי אליעזר געזאגט אז פדיון גייט ארבעטן. אזוי האלט ער, פארוואס? ווייל ס'איז ווייטער בעין, די איסור איז here, מ'קען עס identify ען לאמיר זאגן microscopically, ממילא איז עס זיכער אסור. רב חסדא אמר אפילו חבית אפילו א פאס איז אויכעט מותרת, פדיון ארבעט across the board. נאר רש"י איז מעורר, אויב האסטו גענומען 10 פעסער און האסט עס פארקויפט, but האסט נאר, לאמיר זאגן יעדע פאס איז ווערט 100 דאלער, האסט פארקויפט 10 פעסער, האסט נאר גענומען 900 דאלער. In other words, you're basically saying, איך גיי נישט הנאה האבן פון די וויין של איסור, איז לכולי עלמא מותר, האסט נאר גענומען געלט פאר 10, דו ווייסט אז דו פארקויפסט נישט אין דעם די חלק האיסור, ממילא איז עס מותר. די מחלוקת גייט נאר זיין, ווען ער וויל אוועקווארפן געלט פאר די value of איסור, און צו פארקויפן אלע 10, collect למעשה 1000 dollars, קומט אויס דו רעכנסט דאך אלס די איסור אלס income, even though you're throwing away, but למעשה you're taking money פאר די איסור, דעמאלס איז דא די מחלוקת צו די איסור גייט, צו די פדיון גייט קענען ארבעטן. ההוא גברא, איז געווען א מעשה מיט א מענטש, דאתערב ליה חביתא דיין נסך בחמריה, עס האט זיך אויסגעמישט א barrel of יין נסך מיט די אנדערע פעסער. אתא לקמיה דרב חסדא איז געקומען פאר רב חסדא, אמר האט ער געזאגט, שקול ארבע זוזי, נעם 4 זוזים, די value פון די יין נסך, ושתי בנהרא ווארף עס אריין אין טייך, ונישתרי לך מ'עט דיך עס מתיר זיין. so די הייליגע משנה, כיצד מבטלה, ווי אזוי קען מען מבטל זיין, וויאזוי גייט א גוי מבטל זיין א אשרה בוים, ווייל א איד קען נישט מבטל זיין קיין עבודה זרה, כורסים, טאמער האט ער גענומען שפענדלעך פון די עבודה זרה, so מ'רעדט דא אז ער האט אפגעשניטן די שפענדלעך פאר די value of the, for his personal use, צו מאכן א פייער, דווקא דעמאלס ארבעט עס די ביטול, ווייל דו ווייסט, דו ביסט נישט מחשיב די עבודה זרה, you're taking it for your personal use, מה שאין כן אויב דו טוסט עס צו trim ען די עבודה זרה צו מאכן שיין, דאס הייסט נישט קיין ביטול. די ביטול איז נאר ווייל ביסט מבזה די עבודה זרה. וזירד, האט אראפגענומען די נאסע צווייגן, אדער נטל ממנו מקל או שרביט, א ווייכע שטעקן, אדער א הארטע שטעקן, אפילו עלה, אפילו א בלעטל, דו ווייסט ס'איז נישט קיין הייליגע זאך, הרי זה ביטלה, האסט עס מיט דעם מבטל געווען, דו ווייסט אז ס'איז נישט קיין חשוב'ע זאך, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, א בלעטל שיימעס פאלט אויף די floor, הייבט מען עס אויף, פארוואס? ס'איז א paper, ווייל ביסט עס מחשיב. מילא א בלעטל וואס איז וואס וואס ביסט נישט מחשיב, וואס טאמער ביסט עס מחשיב אפילו א בלעטל האט אויך זיין אסור. שיפה אויב ער האט עס געשלעפט לצרכה for the benefit of די עבודה זרה אסורה איז עס אסור ווייל דאס ווייזט נישט קיין ביטול פון די חשיבות. שלא לצרכה טאמער עס איז נישט געווען for the benefit of די עבודה זרה מותרת ווייל מיט דעם ווייזט ער אז ס'איז גארנישט ווערד. so די משנה האט אונז געלערנט אז אויב האסטו שיין געמאכט א עבודה זרה לצרכה ווערט עס נישט ביטול ווערט עס נישט בטל מיט דעם. זאגט די גמרא אותן שפאין, די שטיקלעך וואס האסטו אראפגעבראכן לצרכה, האסט נישט מבטל געווען, מה תהא עליהן, איז דאס בטל אדער ס'בלייבט נאך אלץ אסור אלץ עבודה זרה? זאגט די גמרא פליגי בה רב הונא ורב חייא, רב הונא און רב חייא האבן זיך געקריגט מיט דעם. פליגי בה רב הונא וחייא בר רב. חד אמר איינער האט געזאגט אז אסורין די שטיקלעך זענען אסור, דאס הייסט נישט קיין ביטול און ממילא איז עס אסור, וחד אמר מותרין, די חלק גייט זיין מותר, די שיפי האט נישט געהאלפן קיין ביטול פאר די אשרה, ווייל ס'איז געווען לצורך פון די בוים, אבער די שטיקלעך וואס דו האסט אראפגעבראכן האסטו למעשה נישט געדינט, ס'גייט אין די garbage ממילא איז עס מותר. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא כמאן דאמר מותרין, די תניא'ס האבן געלערנט אין א ברייתא, עובד כוכבים ששיפה עבודת כוכבים, א גוי איז געגאנגען און האט שיין געמאכט עבודה זרה, טאמער איז געווען לצרכו ווייל ער דארף האבן האלץ פאר firewood. היא, די עבודה זרה אליינס ווערט בטל, ושבריו, און די שטיקלעך וואס האסט אראפגעבראכן, מותרין זענען מותר, האסט מבטל געווען די עבודה זרה, דער גוי האט עס מבטל געווען, איז עס מותר. טאמער ס'איז געווען לצרכה for the benefit of די עבודה זרה, היא אסורה די עבודה זרה בלייבט ווייטער אסור ווייל ס'איז נישט קיין מעשה ביטול, ושבריו, דער חלק וואס איז אראפגעבראכן מותרין איז עס מותר ווייל ס'גייט לאיבוד, מ'האט נישט געדינט. וישראל ששיפע עבודת כוכבים, א איד וואס האט געוואלט שיין מאכן די עבודה זרה, בין לצרכה, סיי טאמער ס'איז for the benefit of עבודה זרה, in other words to trim it צו וואקסן בעסער, בין לצרכו, סיי ווייל ער האט געדארפט firewood, היא ושבריו אסורין ווייל א איד, מ'לערנט ארויס פון פסוקים, האט נישט קיין כח מבטל צו זיין עבודה זרה. איתמר האט מען געלערנט א מחלוקת אמוראים, עבודת כוכבים שנשתברו מאליה, א געטשקע וואס איז צופאלן פון זיך אליינס, ס'איז געווען א hurricane, רב אמר צריך לבטל כל קיסם וקיסם, יעדע שטיקל וואס איז יעצט separated, דארפסטו separately מבטל זיין, ס'ארבעט נישט די גרויסע ביטול, so יעדע שטיקל דארפסטו separately מבטל זיין, צוברעכן, טאמער נישט איז עס נישט בטל. ושמואל אמר עבודת כוכבים אינה בטילה אלא דרך גדילתה, אזוי ווי ס'שטייט naturally. פרעגט די גמרא, וואס? נישט געלערנט אויב עפעס ווי א צובראכענע וואס די yes. די הענט די הענט אליינס. שוין רעדן איך האב עס שוין דערמאנט. זאגט מיר אדרבה, טאמער ס'איז דרך גדילתה, מי מבטל, טאמער ס'שטייט ווייט אזוי ווי ס'איז געשטאנען ביז יעצט, איז עס זיכער נישט קיין ביטול. זאגט מיר אלא הכי קאמר, אין עבודת כוכבים צריכה ליבטל, אלא כדרך גדילתה. In other words, אויב ס'שטייט גאנצערהייט, דארפסטו טון א פעולה עס מבטל צו זיין. אבער טאמער ס'איז נישט די וועג וויאזוי ס'איז געווען, אפילו ס'איז נשתברו מאליה, איז עס יא ביטול. פארוואס? די סברה האבן אונז געהאט, ווייל אויב ער קען זיך נישט אליינס protect ן קען ער מיך זיכער נישט protect ן, מילא דאס איז די גרעסטע בזיון וואס קען נאר זיין. so די מנהלים מבוקר מפלג קען זיין דאס איז די מחלוקת. דמר סבר רב האט געהאלטן עובדין לשברים מ'דינט עבודה זרה אפילו פאר צובראכענע שטיקלעך, און מר סבר שמואל האט געהאלטן אין עובדין לשברים, איינמאל ס'איז צובראכן איז עס גארנישט ווערט ממילא פעלט עס איז עס מותר. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט מוז נישט זיין אז דאס איז די מחלוקת, ווייל איך קען דיר זאגן, דכולי עלמא, סיי רב און סיי שמואל האלטן, עובדין לשברים אז מ'דינט פאר עבודה זרה וואס האט זיך אליין צובראכן, ממילא פעלט אויס ביטול פאר די שטיקלעך. והכא די מחלוקת פון רב און שמואל איז, בשברי שברים קמיפלגי, it was broken again times two. so מר סבר רב האלט שברי שברים איז אסורין, ווייל אפילו פאר דעם גייט דער גוי, דער נארישער גוי אויך דינען. און מר סבר שמואל האט געהאלטן שברי שברים איז מותרין דווקא איינמאל צובראכן, דעמאלס איז א פראבלעם, צוויי מאל צובראכן גייט שוין דער גוי אוועקוואקן דערפון. ואיבעית אימא אויב וואס זאל איך זאגן נאך א תירוץ דכולי עלמא יעדע איינער האלט שברי שברים מותרין, times two איז עס מותר, שברים אליינס וועט טאקע זיין אסור ווייל מען דינט עס נאך, צוויי מאל צובראכן עט קיינער נישט דינען, והכא די מחלוקת פון רב ושמואל איז בעבודת כוכבים של חוליות ביי א עבודה זרה וואס מען שטעלט צוזאם from multiple parts, אבער מען דארף נישט קיין professional עס צוזאמצושטעלן, ובהדיוט שיכול להחזירה קמיפלגי א private citizen קען עס צוזאמשטעלן, נישט קיין professional. מצד אחד די קליינע שטיקלעך size wise איז אזוי ווי שברי שברים, מצד שני since it's so easy to put together קען זיין אז ס'איז אסור. און מילא די מחלוקת, מר סבר רב האט געהאלטן כיוון דהדיוט יכול להחזירה א private citizen קען עס צוזאמשטעלן לא בטל הייסט עס נישט קיין ביטול, די גוי קוקט עס נישט אן ווי ס'איז חרוב געווארן, מ'קען עס צוריק אויפשטעלן, פארקערט ס'איז נאך א בעסערע עבודה זרה אפשר. און מר סבר שמואל האט האלטן אין עבודת כוכבים בטילה, די עבודה זרה ווערט נישט בטל, ס'האט זיך אליין צובראכן צו שברי שברים, מען דארף עס נישט נאכאמאל מבטל זיין, אלא כדרך גדילתה, נאר ווען די עיקר שטייט נאך, און היות למשל עס איז אראפגעפאלן בלעטער פון א אשרה בוים אין די ווינטער, דהיינו אורחא, דאס איז די רעגולער וועג, אויב אזוי די פאקט אז די בלעטער איז אראפגעקומען איז נישט קיין proof אויף ביטול. אבער הא, די עבודה זרה וואס איז צובראכן from multiple parts, מען שטעלט עס צוריק צוזאם, לאו גדילתה, דאס איז נישט די וועג ווי אזוי מען שטעלט עס, דאס איז נישט די וועג ווי אזוי עס איז געוואקסן, און ממילא ואין צריכה ליבטל, מען דארף עס שוין מער נישט מבטל זיין, ווייל היות עס איז צובראכן איז מען שוין מזלזל, מען גייט עס שוין נישט דינען, איז עס בטל, on that note, הדרן עלך כל הצלמים, שכוח רבי מינצלעס, הדרן עלך כל הצלמים, הדרן עלך כל הצלמים. דער חפץ חיים האט אמאל געזאגט, איינער וואס וויל מצליח זיין אין עבודת השם, איז דא א עצה, טראכט פון דריי זאכן. א', טראכט אז דו דארפסט לערנען נאר די יעצטיגע לימוד, נאר די היינטיגע דף, נישט מער, commit דיך פאר היינט, נאר היינט. number two, טראכט אז דו ביסט די איינציגסטע איד וואס איז דא וואס קען לערנען די דף, ס'איז נישטא קיין צווייטער וואס קען לערנען אנשטאטס דיר. number three, טראכט אז דאס איז די לעצטע טאג פון דיין לעבן, גייסט נישט האבן נאך א chance, טאמער גייסט אפשטופן אויף מארגן, you might miss the boat. און זאגט עס אויף אידיש, זאג נישט איך וועל שוין לערנען עפעס אנדערש, זאג נישט איך, זאג נישט א צווייטער וועט עס שוין טון, און זאג נישט איך וועל עס שוין טון מארגן. נאר וואס דען דאס דיך און יעצט? האט ער געזאגט צום רמז אין פסוק ואהבת את ה' אלקיך, וויאזוי קען מען זוכה זיין צו אהבה פון אייבערשטן, נאנט צו ווערן צו עבדות השם, ואהבת את ה' אלקיך, זאגט דער פסוק, והיו הדברים האלה, האלה, דער לימוד, אשר אנכי מצווך, וואס דער אייבערשטער באפעלט דיך, נישט קיין צווייטער, היום, היינט, שטופ עס נישט אפ אויף מארגן, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.